Oh, hi! Tini le chung pronoun no se snung nai, bo khe parts of speech ni keha se. Akhe nrao bo parts of speech le tma phi sisouh ya ong khe, sini mchu mi ong khe ang description link wo ri ye ting ou, aro wo nrao hah ye naimai nai. Bo pronoun khe noun no mmung slái ri naima se. Akhe kma baoh ye chung mmung le slái yag nai nang phi, brekhe baoh ye chung abo no sisouh nai ni baoh ye chung hah ye naigra na. Chung bo kau mtang wo nuh ou, pronoun kroima bai khe soi yagmo kau mtang. Chung skang thaoh wo English ni no pore nai, abo pai khe Kaubru bai chung nai nai. Golku is playing cricket. Golku is from Tripura and Golku live with grandparents. Taoh khe Kaubru bai naiphigra na. Golku le cricket thung tong mi se. Golku le Tripura ni se, akhe Golku le mchoi mchusong bai se tong ou. Boro chung kau mtang wo Golku Golku hing yagmo sroh khe nuh ou. Hing khe bo Golku Golku hing ye soi ya pho chung pronoun use khe maimo tong ou. Bo mmung ni bislái yo thepha ye ri naima. Chini Kaubru bai khe ang, nung, bung, brao hing ye chung hingmo mmung ni bislái yo slái ye rimaimo. Borao khe pah zaga wo mmung khui ya mani khe samaimo rao se. English bai le brekhe hing yag nai abo no chung naigra na. Akhe English wo khe pronoun no daltham khe baoh yagphi ou, abo khe first person, second person, third person hing ye. First person le kma phi hing khe, je brouh kau sa ye tongnai abo khe first person hing ou. Taoh kau sa ye tongnai khe sbo, ang sa ye tong mi. Akhe second person khe kau sanai le sbo no sa mi. Ang kau samo sbo no sa ye tong mi, nung no sa ye tong mi, nrao no sa ye tong mi, abo khe second person. Third person khe je brouh kau sa ye tongnai, abo kau sbo ni no sa mi, abo khe third person ong ha. Phai di khe chung bo first person, second person, third person ni pronoun no nailaigra na. Boro chung baohnoi khe baoh yagmo nuh ou, yaksi khaoh bai khebu singular, yakgra khaoh bai khebu plural. Bo singular hingmo le sahang hing se, ba keha hing mi. Hing khe plural hingmo khe keha ni slái tre gbang, knoi ba ktham ba akhe tre gbang, bo no khe plural hing ou. Hing khe taoh le chung nailaigra na. First person, je brouh kau sa ye tongnai. Aro khe buktui pronoun no use khe nai hing khe I. I hingmo khe ang hing se. Akhe plural khaoh bai khe kma hing yag nai, we, we hingmo khe chung hing se. Second person no khe you. Akhe ajang plural khaoh bai naiphi na, aro pho you. English bai khe nung hingmo pho you, nrao hingmo pho you se. Akhe chung bo third person wo ketham khe nuh ou. Third person ni poilama wo naigra na, abo khe he. He khe chla no se hing ou. Bo he hingmo khe bung hing se. Akhe ajang plural khaoh bai nai khe, aro khe they. Bo khe brouh gbang ong khe kma hing yag nai, they. Akhe third person no broi ong mi khe tma hing yag nai, abo khe she. Broi no khe she hing ou. Abo pho bung hing se. Chini Kaubru bai le broi chla wang khe chung simai ya, arpho English bai le chung simai ou, he, she hing yag khe broi chla hing ye simai ou. Akhe she pho brouh gbang ong khe, ajang plural khaoh bai khe tma hing yag nai, they, they hingmo khe brao hing mi. Akhe bo tola thaoh ni third person khe chung nuhphi ou cheha, it. Bo it hingmo khe manoi rao no se ma hing ou, broi chla wang khe chung si ya ma. Rangma kroi rao no pho chung it ma hing ou. Akhe plural khaoh bai khe tma hing yag nai hing khe they, gbang ong khe they ma hing ou. Phai di khe chung tini yo pronouns nunglaimo buktui verb thepha yag nai naigra na. Bo pronoun chung snunglaimo rao khe subject se, pronoun pho juda juda khe bau yagmo tong ou. Tini bo chung snungmo brekhe ye verb thepha yag nai naigra na. Chung poila singular side bai nai na, yaksi khaoh ni. I bai khe am thepha nai, you bai khe are thepha nai, he bai khe is thepha nai, she bai pho is thepha nai, it bai pho is thepha nai. Akhe ajang plural khaoh bai naigra na, we bai khe are thepha nai, you bai pho are thepha nai, they bai pho are thepha nai. Gbang ongkhaoh bai khebu are thepha nai. Bo rao khe present tense ni verb rao se. Phai di khe taoh le kau mtang snam khaoh ye nai na, bo no taham chisouh ya nai baoh ye. I'm playing game. You are my hero. He is playing game. She is playing game. It is my car. Gbang ongphuh khe brekhe soi yag nai naigra na. We are playing game. You are my heroes. Taiphuh wo chung singular wo khe chung kma nu, you are my hero. Bo heroes wo es kroi, singular wo khe, plural wo khe es tong ou. Khe tre naiphi na, they are playing game. They are busy. They are puppies. Bo puppies pho gbang ong baoh ye ies thepha yag ou. Akhe tini ni snunglaimo le ro no kathaohmo ong ha. Buskang wo uchih ha tre snunglaiphi nai. Naisao ye tong di.